Kero ki'omoerio natoegwe chimbaba. Naki nkorora minus ya gose naye nande. Aya ntebi bono naki kwarenge gokwana na Irene? Ninki buya pi, omanyete buna riria nagotebia tinchieti nkoa. Inki gwantebia? Ting'inyoreti. Lakini nagosaba obo friend request igo, reta obe my breed. Lakini nagotebia nimbwate omwanchi, naende tindi komotiga. Egento nache nanyora nainyora oyo cousin yago. Cousin yane inche. Eeh mama omino na mama omwabo na- Yaya nomwanchi Bono one nache naende nainyora tindi igo. komotiga. Aya ah. Bono naki gwatete ngokonya? Ntete obe oyone gaki. Ngoyo. Onkonye ebirengererio iga aria ekero embura erete kabisa naye gwankendi koinyora. Tinkonyara. Ah tiga gaki. Ekemaene. Ah lakini nimaete. Tori gotiga nonya nebesa ye ching'eni nyomba iga. Nkai nkorusia endagera ngokwa, nkai nkorusia endagera ngokwa bono iga. Kende nkeiyo ntete gotegerera korwa asore, ndagera teiyo nonya inche tindaragera, nanye korora ndagera eyio otagete. Ee, nonya inche kwandosiri, kende nkeiyo ogontebia. Toma abaigweri barokete ekio nkwandosia kere, rigochi. Kwanza nachire korara. Oiruruke buna chinyoni chia igoro. Abaminto motagwancha, mwerende na kweagacha, erio Omonene oito buna agocha, koruotigwa tata ntokomocha. Igo rende motagwancha, mwerende na kweagacha, erio Omonene oito buna agocha, koruotigwa tata.